Hello guys, welcome back to my channel Dil Ke Bhi Vlog. Aku vlog lo hello aji. So aji moi goi asu ghor, mane hometown. So chuti loisu 5 din man karone, 5 din man karone moi ghor jam. So take aji mor journey tu dekhuam apnalokok. So jabole loisu bahut bhal lagi ase, happy feel hoy ase, happy. So ghor jam apnalokok dekhuam ghoro dekhuai dim. Ghor kun kun ase tako dekhuam apnalokok. Packing saking hoy gol mor, moi eta ulabo loisu yor pra eta jabole moi rapido korim, rapido di jam. Unkaleo goi pam. And a jam thakileo bitore humai jam. Sobolok video end loike thakibo apnaloke mor logot. So moi dekhuai goi thakim gote rasta. So eta moi rapido koru. Etu mobile logote koribo lagibo rapido booking. So rapido kori apnak dekhuai asu bolo end loike nischoy thakibo. To rapido ahi gol mor jam etia. So guys, station ahi palu mai. Rapidor pra namilu. Ya goi asu mor salu mai. Busy mor train junto ase. Hetu ase apunar platform number 3. So eta upore di uthi jabo lagibo ahi palu. Platform number 3 jao bolo. Fly over for us. Train already khara ase. Train lagi ase mane. Platform. So eta mor bogi tu bisaru. Mor seat tu bisaru ke. S2 or ase mor. S256 number seat. Single seat. Single side mane. Window side or single side tu. So bolok. Bisarilo seat tu. Seat tu koi pai aku ahi ase. So guys, palu mai S2. Itu yang kita dapat tu untuk dekhi asa apna loke S2. So itu tu uti tiya jam horole. So lagi thau kendo loke. Nak dekhai koi thakim mai. So itu uti rasta 5 hantar journey mai, 5 hantar journey kene ke zai side thau. So guys, uthilo train out. Already early train. Sudhe lo banana. এতিয়া 5 ঘন্টাৰ জৰ্ণি এনেকে গৈ থাকিম বাহিৰ চাম একবাৰ ভিতৰ চাম একবাৰ Guys, finally ahi palu depot station. So itia bolok jao. Lagute rasta to dekhai asu. Bye bye. Guys, I have a bazaar rasta hoy goi asu bazaar olop mithai loi lo amar eta poli ase noy ghorot kun poli ase gom pai jabo to loi pelai jao mithai sathe olop rati hoa karone gote bazaar bondho hoy ase bondho hoyse 50% bondho hoy gol bhabi silu apnalok bazaar to olop dekhai dim kaliman ba purokiman next video to apnalok photo phuram light o nai ekinit andhar so bolok koi thaku अपना मतलब देखो ऐसे दृश्य तो ऐसी अजनबी थी आपसी
মাতিছো মা ওলাই আছে গেট খুলিবলৈ ঠাণ্ডা ঠাণ্ডা সো গাইজ ফাইনালি ঘৰ আহি পালোঁ মই সেয়া মোৰ মা মোৰ মা কেমেৰা এইটো মোৰ মা মায়ে মন দি চিৰিয়েল চাই আছে পুৰা মন দি আমাৰ এই পোৱালি এটা আছে বুলি কৈছিলোঁ যাৰ কাৰণে মিঠাই লৈ আছিলোঁ বজাৰত সেইটো আমাৰ পোৱালিটো বহুত ডাঙৰ পোৱালি এয়া বহুত ডাঙৰ পোৱালি এইটো মোৰ ভণ্টি কাৱালী পোৱালি চ' মই আহি পালোঁ ত' এতিয়া মই চ' ভিডিঅ'টো আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানতে শেষ কৰিম কালি নেক্সট ডে কি ভিডিঅ' আনিব পাৰোঁ আপোনালোকৰ কাৰণে চাওঁ চ' এতিয়া থওঁ আৰু যদি আপোনালোকৰ ভিডিঅ'টো ভাল লাগিছে শ্বেয়াৰ এফালে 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 কবি আৰু তই কৈ দিবি এই ভিতৰৰ পৰা চিঞৰি আছিলে লাইক কমেণ্ট শ্বেয়াৰ বোলে ইয়াত আহি চিধা চিধি কওঁ ঠিক আছে লগ পাম নেক্সট ভিডিঅ'ত বাই বাই